jeopolitik riskler, artan milliyetçilik ve güvenlik sorunları. Dolayısıyla dedi ki hiç korkmayın, uzaylılar dünyaya gelmek istemeyecekler. Biz bizeyiz. Bu kadar köklü sorunların çözümünde küresel popülizmin arttığını vurguladı. Beraberinde parasal popülizm de arttı dedi ve merkez bankalarının bağımsızlığının çok tartışıldığını anlattı. Yine dünya büyümesinin oldukça düştüğünü fakat 2020'den umutlu olduğunu söyledi. Ticaret savaşlarının devam edeceğini, Amerika'nın bunda haklı olduğunu ifade etti. Çin üretiyordu, Amerika tüketiyordu, bu böyle devam edemezdi. Dolayısıyla buna bir neşter vuruldu dedi. Türkiye için teknik resesyondan çıktığımızı ifade etti. En kötüsü geride kaldı dedi. Hemen hemen dün bütün konuşmacılarımız en kötünün geride kaldığı konusunda neredeyse müttefik. Reformlar yapmalıyız, ne yapmalıyız diye bir slaytı vardı. Bence çok önemli çünkü sorunları hep anlatıyoruz da ne yapmalı konusu o kadar da kolay değil. Kendisi dedi ki bu yapısal reformlar hakikaten önemli. Özellikle genç işsizliğini ortadan kaldırabilmek için emek, iş gücü piyasasındaki katılığı gidermemiz gerekiyor. Yani bir emek reformu yapmamız gerekiyor. Eğitim reformu yapmamız gerekiyor. Vergi ve yatırım ortamının iyileştirmesi reformlarına ihtiyaç var. Bir diğer konuşmacımız Turkish Bank Yönetim Kurulu danışmanı Tuğrul Belli'ydi. Tuğrul Bey bankacı olduğu için ağırlıklı olarak para politikalarına değindi ve bu sene faizlerin negatife inmesi nedeniyle dünyada riskli varlıklara önemli bir yönelim olduğunu, borsaların çok ciddi prim yaptığını söyledi. Türkiye'de takipteki krediler sorunundan bahsetti ve CDS'lerimizin çok yüksek olduğunu, risk primimizin dünyada çok yüksek görüldüğünü vurguladı. Yılın başında 350'lerdeydi CDS'imiz. Yıl ortasında 485'e çıktı. Bu hakikaten kabul edilebilir bir rakam değil. Bugün nihayet 300'ün altına geldi diye seviniyoruz ama Tuğrul Bey dedi ki Rusya'nın risk primi 50, Brezilya'nın 90, Türkiye hala 300. Demek ki biz dünyada hala oldukça yüksek riskli bir kategoride görülüyoruz. Bunun daha da aşağıya inmesi için gerekli tedbirlerin alınması lazım. Merkez Bankası'nın elindeki politika araçlarını çok aktif kullandığını söyledi. Bilhassa faiz indirimleri. Eylül 2018'den itibaren 10 ay %24 faizle yaşadık. Çok yakın geçmiş, herkes hatırlıyor. Politika faizi %24'tü fakat kredi faizleri %35'lere kadar gelmişti. O %35'lik kredi faiziyle ne yatırım yapmak mümkün, ne üretim yapmak mümkün. Dolayısıyla daha sonra yaşanan faiz indirimleriyle yatırım ortamının bir miktar daha vurgulandığına, bir miktar daha olumlu hale geldiğine vurgu yaptı. Fakat dedi ki geldiğimiz noktada faiz oranına da dikkat etmemiz lazım. Çünkü artık Türk lirası tasarrufçularına reel faiz veremiyoruz. Bu da ekonomideki dolarizasyonu arttırabilir. Yani bir yerde bir denge sağlamamız, durmamız lazım. Son olarak da dedi ki son dönemlerde Merkez Bankası parası çok arttı. Bu monetarist iktisatçılar için tehlike sinyalidir. Bu veriyi de yakından izleyelim. Ve birinci oturumu bitirdik. Öğle yemeğine çıktık. Sonra ikinci oturumu başlattık. İkinci oturumumuzda yönetimi Profesör Doktor Hurşit Güneş yaptı. Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi. İlk önce Abdurrahman Yıldırım konuştu, Habertürk yazarı ve çok net dedi ki 2020 iyi bir yıl olacak. Çünkü ekonomi son çeyrekte canlandı. Sonra Abdurrahman bir falcı gibi başladı bize çok ilginç şeyler anlatmaya. Dedi ki ben 40 yıllık cycle'ı inceledim.
O sever öyle şeyleri. Yılın son rakamlarına göre bir analiz yaptım dedi. Bu bilimsel bir analiz değil ama şöyle bir şey gördüm. Sonu 9'la biten yıllarda ülkeler küçülüyor, Türkiye küçülüyor. 8'li yıllar kötü başlıyor. 9'lu yıllarda küçülme yaşıyoruz. 0'lı yıllarda Türkiye ekonomisi hep en yüksek büyümeyi yakalamış. Bunu hep bize detaylı anlattı yıllardan da örnek vererek. Dolayısıyla dedi ki önümüzdeki senenin de sonu 0'la bitiyor. Biz bayağı yüksek bir büyüme yakalayabiliriz. Öte yandan sonu 1'le biten yıllarda ise Türkiye ekonomisi krize giriyor. Tabii bu biraz baz etkisinin de etkisiyle gerçekleşen bir şey ama böyle bize çok güzel değişik bir bakış açısı sundu ve dedi ki 2020 iyi bir yıl olur ama 2021'den kuşkuluyum. Bir falcılık daha yaptı. Tabii gazeteci olunca bu konuya girmeden edemedi. Dedi ki 2020'de benim hissiyatıma göre ya seçim olacak ya da referandum olacak. Bir şey olacak. Tam ne olacağını bilmiyorum ama bir şey olacak dedi. Bizi biraz korkuttu açıkçası. Eğer asgari ücret %12-13'ün üzerinde arttırılırsa ufukta seçim var demektir. Bunu çok yakından takip edin diye bir gözümüzü açtı. Güzel bir konuşmaydı. Hakikaten ilgiyle izledik. Sonra Ali Ağaoğlu, Milliyet Gazetesi yazarı bizlere hitap etti. Ve dedi ki Türkiye'nin zaten ölüsü %4 büyüyor. Ben de her konuşmamda, her programda aynısını söylüyorum. Hakikaten Türkiye'nin bir içsel dinamizmi, demografisinden kaynaklı avantajı var. Zaten bu kadar büyüyoruz. Bizim için önemli olan bu büyümeyi 5,5, 6, 7'lere yükseltebilmek. Bizim hep buna kafa yormamız lazım. Bu da ancak radikal önlemlerle olur. Başta eğitim olmak üzere reformları yapalım. Sonra genç arkadaşlarımızdan birisi bahsetmişti. Büyümeyle kalkınma, sizlerden duydum, çok da memnun oldum. Ali Ağaoğlu da dedi ki, lütfen karıştırmayalım. Büyümek başka bir şey, kalkınmak başka bir şey, refah artışı başka bir şey. Biz biraz da kalkınmaya, refah artışına, refahın tabana yayılmasına da kafa yoralım. Sonra sordu gruba, ekonomiyi ne çalıştırır diye bir sürü ses geldi. Var mı hatırlayan, ne çıktı? Ekonomiyi ne çalıştırır? Güven. Gerçekten de öyle. Bizim dedi ki ekonomimizin daha iyi çalışması bu. İşte bu 6,5-7'li patikalara geçebilmemiz için güveni daha da arttırmamız gerekiyor. O da hakikaten bize değişik bir bakış açısı sundu. Çok güzel başlıklar çıktı. Ben çok da uzatmak istemiyorum ama o kadar güzel başlıklar çıktı ki kaynada girsin istiyorum bir taraftan. Kuşak yol. Kuşak yol burada hocalarım da bilir, çok düşündüğümüz, üzerinde çalıştığımız bir konu ama mesela ben zaten iyimser bir insanımdır genel olarak. Kuşak yolu Türkiye için fırsat olarak görenlerdenim. Ali Ağaoğlu dedi ki kuşak yol aslında Türkiye için bir tehdit de olabilir. Acaba neden derken sebebini de ekledi. Dedi ki Türkiye'nin ihracatta en büyük avantajı Avrupa Birliği'ne yakınlığıydı. Biz pıt diye Avrupa bölgesindeki ülkelere ulaşıp araçlarımızı gönderip hızlı teslimatla ihracatımızı arttırabiliyorduk. Şimdi bu kuşak yol tamamlanınca Çin bu yolla insansız tırlarını bir konvoy halinde yola çıkaracak, malları yükleyecek. 6-7 günde Çin'den Avrupa'ya mal ihraç edecek. Şimdi bu bugünlerde 30 gün. Yani Çin'in en büyük dezavantajı aslında bu zaman. İşte çok büyük bir akıllılıkla bu kuşak yolla bu zamanı kısaltıp dünya üzerindeki hakimiyetini, büyümesini arttırmak istiyor. Soru şu,
Biz nasıl rekabet edeceğiz? Bu kuşak yol bittiğinde coğrafi avantajımızı bir yerde riske ettiğimize göre neyle biz ihracatımızı arttıracağız? Bunu düşünelim dedi. Bence çok üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Vagonlar boş gidiyor. Evet. Geri dönüşü boş. Kesinlikle öyle. Bir fırsat orada. Hala onu söyleyeyim ben. Hemen konuşalım. Hurşit Hoca çok dinamik bir moderasyon yaptı. Benim not aldığım şey şu olmuş: akademik iktisatçıları anlattı, piyasa iktisatçılarını anlattı. Ben sandım ki piyasa iktisatçılarını biraz böyle aşağılayacak, işte akademik iktisatın önemini ön plana çıkaracak. Tam tersi oldu. Dedi ki akademik iktisatçılık tabii çok güzel bir şey. Hani ben de bir akademisyenim ama piyasanın çok içinde değiliz. Piyasadaki iktisatçılar hem iktisadı biliyor hem piyasa gerçeklerini biliyor. Hani beraber el ele bir şeyler yaptığımızda daha iyi oluyor. Sonlara geliyorum. Saruhan Doğan, Türkland Bank Genel Müdür Yardımcısı, ekonomilerdeki köklü sıçramaların inovasyonlarla olduğunu söyledi. Dedi ki tekerleğin icadından başlayalım. Hani tekerleğin bulunması önemli bir sıçramaya sebep oldu insanlık tarihinde. Sonra buharlı makinelerin bulunması, matbaanın bulunması gibi böyle satır başları var. Buna yakın dönemde bilgisayarların bulunması, internetin keşfedilmesini ekliyoruz. Ve teknoloji günümüze damgasını vuracak olan ana konu. İnsanlığın bir kısmı başka bir boyutta bu inovasyon ve teknolojide çalışıyor. Biz Türkiye'de biraz bunun gerisinde kalıyoruz. Önemli olan bu çağı yakalamak. Yoksa burada büyüme, enflasyon, cari açık, bunlar daha vasat şeyler. Biz bu inovasyon, teknoloji arayı nasıl kapatırız ona bakalım dedi. Ve gençlere de şöyle bir çağrısı oldu. Gençler, siz bu dövizle, faizle, enflasyonla falan çok uğraşmayın. Reel ekonominin içine girin, inovasyon tarafına girin. Veri bazlı işler yapın. Veri işleme önümüzdeki yılların en önemli konusu. Her şey veri üstüne dönecek. Veri bazlı işler yapın. İklim değişikliği ile ilgili işler yapın. İklim değişikliği çok önemli bir konu. Dün hakikaten çok konuşuldu iklim değişikliği konusunda. Oradan iş fırsatları çıkarın diyerek bitirdi. Ve ben böylelikle dünün sonuna gelmiş oldum. Bugünkü kıymetli konuşmacıları hep birlikte dinledik. O yüzden müsaadenizle burada tekrarlamak istemiyorum. Veriler çok çok taze. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılara 2 gün bizimle olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu kongreyi beraber düzenlediğimiz tüm düzenleme kurulu üyelerimize, destek veren sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Kongremizi gelenekselleştirme amacımız var. Umarım bunu gerçekleştiririz. Tekrar herkese çok teşekkürler. Ben Sayın Mustafa Çelen hocamızı, rektör yardımcımızı benden sonra kürsüye davet edip bir kapanış konuşması gerçekleştirmesini de arz ediyorum. Çok teşekkürler.